Жәлар реизара аилатәара хацыркын Донбасс хатә гәаԥхарала еибашьуаз, иҭахаз аԥсуаа ргәалашәаразы минуҭктәи аҿымҭрала. Анаҩс амшхәаԥштәахь ииасит, азакәанԥҵаҩцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьарақәа рҿы ирыдыркылеит 2022, 2025 шықәсқәа рзтәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Ари апроект даԥхьеит Жәлар реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнакс иҟаҵо Анри Барцыц. Аԥсни Урыстәылеи ртәыла ауаҩрақәа роуразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азура иақәшаҳаҭхеит адепутатцәа. Иара убас дара ахәаԥшны ирыдыркылеит 2025 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет, иааидкыланы иааиуа ашықәсазтәи абиуџьет ахашәалақәа 12 миллиарди 512 миллиони 657 нызқь мааҭ инацны иартәоит, аныхтә 14 миллиарди 188 миллиони 759 нызқь мааҭ инацны. Аҳәынҭқарратә биуџьет адефицит миллиардки 676 миллиони 101 нызқь мааҭ инацны. Азакәанԥҵаҩцәа рыбжьы зырҭаз ахырхарҭақәа иреиуоуп атәылахьчара, агәабзиарахьчара. Абиуџьет ахәаԥшраан Жәлар реизара аиҳабы ажәалагала ҟаиҵеит Аԥсны Ахада ирезервтә фонд азы 50 миллион мааҭ азоужьзарц, аха уи актәи аԥхьараҿы иаламцәажәаӡеит. Ахеилак аилатәараҿгьы азҵаара шьҭыхӡамызт азы, иӡбан иааиуа асессиаҿы иахәаԥшырц. Абиуџьет ахәаԥшраан адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч 200 миллион мааҭ азоужьра аԥхьаӡагатә мыругақәа раахәаразы, аха мап ркит иҵегьы 50 миллион мааҭ иазԥхьагәаҭам аҭагылазаашьақәа рырҽеиразы анаплакы азоужьра. Иара убасгьы дара рыбжьаҭара инақәыршәаны ԥхынгәы 1, 2025 шықәса инаркны автоматизациа ззухо аӡбарҭа информациатә система аусура иалагоит. Арбитражтә усӡбарҭаҿы авидеои аудиои релектронтә протокол ҟаҵара аламҵаӡакәа. Адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит ибиуџьеттәым афондқәа хԥа рбиуџьетқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы арепатриациа афонд. Уи ахантәаҩы Енвер Чамагәуа русура далацәажәо иазгәеиҭеит ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа раара ауадаҩрақәа анцәырнаго шыҟоу. Хнызқь, 4000 доллар ирызтәоу ҭаацәак, уҩыза алшара даараӡа имаҷуп измоу. Урҭгьы гәыбӷан раҳҭаӡом, иҟоуп, имаҷӡам, аиаша шәаҳҳәоит, иаҳзасуеит, алкаақәа ҟарҵоит абрахь раара. Знык ирбарц иҟоу аҭагылазаашьа аалкаа ибзианы ироурц, нас абра рыхәыҷқәа ааганы абра иаанхарц азы ҳәа, ирзеиҿкааӡом убри. Ҳарҭгьы уҩыза алшарақәа ҳамаӡам. Аиаша ҳҳәап, убри рхшәааны абра иааганы убри рзыҟаҵара. Аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адепутатцәа азакәан апроект рыдыркылеит ԥхынҷкәын 31 ажьырныҳәа 1 инаркны 6-нӡа, насгьы ажьырныҳәа 8 ԥсшьара мшқәаны иҟазарц. Ажьырныҳәа 17 рзы иазгәарҭо аныҳәа шьҭарнахыс официалла ажьырныҳәа ахьӡзаауеит. Иара убас Кәырбан ныҳәа азгәаҭара жәамш шагу алаҳәара ҟаҵахоит уи анымҩаԥгахо арыцхә. Жәлар реизараҿы иахәаԥшит, аха ирыдрымкылаӡеит афымцамчхаразы атарифқәа рыцҵаразы азакәан апроект. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа инақәыршәаны абри иҳадаҳкыло иахьатәи амш азыҳәан, иахьатәи асессиаҿы абри азҵаараҿ абри аԥырхага ҟалар, ҳҭакԥхықәра зыхҟьа иқәаҳҵода? Аԥырхага ҟалар ҳауаажәлар ҳара ҳзызҵаауа. Ҳара ҳаҿоуп аҭакԥхықәра ахьықәхо, ҳара иҳадаҳкыло. Убри аҟынтә сара уи аԥхьагьы сҳәеит, иахьагьы исҳәоит, ари аҩыза аус иҟоу ас унадтәалан иузыӡбаӡом. Ари ажәлар русоуп. Ҳазегьы-зегь ҳусоуп. Убри аҟынтә, Ерик Сагатель-иԥа раԥхьатәи аԥхьараҿы ианҳадаҳкылоз, усҟангьы азҵаара сгәаанагара сҳәеит, абарҭ аҭыԥаҿ иҟоу, амчраҿы иҟоу, знапы алаку абри аусурақәа зегьы-зегьы еизганы, иааганы уаҩҵас ҳрацәажәап. Акомитет ҳасабла еиҵыхны ҳаидтәаланы ҳрылацәажәап ҳәа, аха уҩыза аҭагылазаашьа ҳмоуӡеит. Иахьа убри азҵаара даҽазнык аҿы ҳааит, даҽазнык аҩбатәи аԥхьараҿы иҳадаҳкылар, сара раԥхьа сшазхәыцуаз еиԥшоуп иахьагьы сшазхәыцуа. Сара иахьа ус исыдкыланы, нас алҵшәа ҽеимкәа иҟалар, ажәлар сара сзыҳәан, са сзыҳәан ажәлар ааха роурц исҭахӡам. Убри аҟынтә макьана ҳармацәажәаӡац, актәи аган иамоу, аҩбатәи аган иамоу ахы аҵыхәа ҳаздырӡом, иахьа ас иҳадаҳкылар, нас иуашәшәыраны иҳадхалар ишԥаҟало? Усҟан аҭакԥхықәра, даҽазнык исҳәоит, зхахьы изгода? Сара аҩыза аҭакԥхықәра схахьы изгар сҭахӡам. Сыуаажәлар сара сзыҳәан ацәгьа рҳәо са исҭахӡам, сара исҭаху иманшәаланы, иахәҭоу шахәҭоу, ирыхәҭоу роур. Адепутатцәа аҵыхәтәаны излацәажәаз азҵаара аҳәааҿы амашьына дуқәа рахысра ауп, иазгәаҭан ацитрустә шәырқәа аҳәаа рахгара шыуадаҩу, уи иахҟьаны анхаҩцәа раалыҵ шрыдхало. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.